皆さん、英語のソータです。And I'm Reilly. Hey Reilly, happy wedding. Thank you. Yeah. How was that? I enjoyed it a lot. How was that? Because you had to talk to a lot of people, so I couldn't ask you. Yeah, I had a really good time. I mean, it was really fun. Mm-hmm. Yeah. And after the party, you guys were drinking until what time? So yeah, we had first party from 8:30 to 10:30, and then we did a second one, kind of just an extension in the same place from 10:30 to 12:30, and then we went to another place. Not everyone, obviously. At that point, it was maybe down to 15 people or something. We went to a darts bar. Mm-hmm. There are darts there. Basically just a big bar. And we were there until, I don't know, maybe 3:30-ish. Okay. Sounds fun. Yeah, because I went back to my hotel around 11 p.m. So I didn't know what happened after that. So yeah, let's talk about it in this episode too. About Sure. parties. Yes. Okay. はい。皆さん、今回はパーティーがお題なんですけれども、インスタにも載せてたんですが、先週、ライリーの結婚式パーティーがありまして、香川で僕も本当に素敵な時間を過ごさせていただきました。やっぱいいですね。誰かの幸せな、ハッピーバイブスからね、いろんなものを元気もらえるっていう、いいなって思いました。で、そこから、結構パーティーについていろいろ考えることがあって、僕ああいう感じのパーティー行くの初めてだったんですね。なので、ちょっとそこからアイディアを得て、パーティーでどんな風にみんな過ごすんだろうとか、話しかける人が例えばいなかった時ってどうするんだろうとか、みんな踊るのかな、みんなお酒飲むのかなとか、ちょっといろいろ聞いてみたくなって、このエピソードを作ることにしましたので、ぜひ楽しみながら聞いていただけたらなと思います。本編に入っていく前にですね、皆さんお待たせしました。今年の英会話イベントの詳細が決まってまいりましたので、ちょっと軽く、発表させてください。今年のテーマはですね、人を引きつける英語スピーカーになろうイベント、拍手拍手拍手って感じなんですけど、イェーイ、大ちゃんイェーイ、イェーイ。イェーイ、はい。一応サブタイトルとして attractive っていう単語も、ちょっとつけたんですけど、概要欄に、リンク貼っておくので見ていただければと思うんですけど、去年は We Are Back Tour 出したんですが、今年は何をテーマにしようって考えたときに、英語をやっぱり話す上、あるいは勉強する上で、人と話すのがやっぱコミュニケーションですよね。ってなった時に、僕もそうなんですけど、どういうふうに話したり、どんなふうにやっぱ英語学習をすれば、例えば友達ができる魅力的なスピーカーになれるんだろうとか、あるいは人を引きつけるような話し方ができるんだろう。これは僕が英語学習をする上でも昔からずーっと常に考えてるテーマでもあったんですね。なので今回、このイベントの形にすることで、もちろん英語のいろんなディスカッションもありますし、クエスチョン、Q&A セッションもありますし、いろんなアクティビティももちろん用意して、皆さんと英語ベースでお話はしていくイベントになるんですけれども、どんな風にすれば魅力的なスピーカーになれるのかっていうのをテーマに、ちょっと英会話のイベントを3時間全国各地で開催したいなと思いました。なので、そうですね。僕たちが何かお伝えできることもたくさんあると同時に、皆さんから教えていただく情報とかもたくさんあるだろうなと思うので、今回はいろんなディスカッションを通して、ね、お互いに魅力的なスピーカーになりましょうやいっていうのがテーマと思っていただいて、お申し込みいただけたらなと思います。ちょっと日付だけざっと言いますと、11月の17日名古屋お昼から、24日福岡お昼から、12月1日仙台お昼から、で、12月15日、北海道行きますよ。会場取れました。お昼から。で、22日、大阪、2部制です。そう、今回少人数制をやってみようと思いまして、だいたい50人から60人あたりで開催して、1部制、2部制で、午後からお昼のやつ2部制でやろうと思ってるので、
まあそういうのも全部概要欄に貼っておきますので、ご確認いただけたらなと思います。で、東京すいません。まだ会場を今探してる最中で、そう、12月7日あたりになるかな、土曜日なんですけど、28になるかな、とかちょっと今探してる感じなので、もうちょっとお待ちいただければと思うんですけれども、はい、また他のところで、こうね、お話できたらなと思いますが、ちょっと長くなってはいけないので、ここまでにしまして、今年も皆さんとお会いできることを楽しみにしてますので、一緒に魅力的なスピーカーになりましょう。Riley, can you add some comments? Yeah, I mean, we've only been talking about this for a little bit. Sota did a ton of planning for this while I was kind of on vacation. So thanks, Sota. But I'm looking forward to it. I'm looking forward to going to, well, all the cities we went to last year and Sapporo. That should be. Oh, am I not supposed to say? Is that okay? It's okay, it's okay. Okay, yeah. Yeah, I'm excited to going to all the cities from last year plus Sapporo, and yeah, it should be a good time. はい、そうです。今もまだ準備中なんですけども、どんなアイディアにしようってずーっと考えてて、やっと決まってきたので、そう、札幌もね、足すこともできましたので、皆さんとお会いできることを楽しみにしてます。So, Riley, are you ready? Yes. そうたと、Reillyの台本なし英会話レッスン。Episode 289. All right, what is the topic for episode 289, Riley? It's Does everyone party in the USA? はい、今回のお題は、アメリカではみんなパーティーに行くのです。こちらのお題は、ソータさんからいただいたお題なんですけれども、冒頭にもお伝えしました通り、ちょっと英語で説明していきますね。Yeah, first of all, thanks for inviting to your amazing party. And then I got a lot of happy vibes, and then everyone looked so happy, of course, including you, and I became happy too. And when I saw or when I attended the event, the party, I sometimes felt like, oh, it's so hard to, for example, keep talking, or it's so hard to, yeah, because I don't drink, so it's so hard to, yeah, sometimes people are not dancing, but, kind of dancing. Then when I saw that, oh, do Americans in the States dance a lot more than this or like this? Or if there's no one to talk to, just like me, because I went to Kagawa and honestly, I had no friends there. So sometimes it was hard to find someone to talk to. Then if that happens at parties in the States, what do they do? Or when do they eat or when do they drink? I got a lot of questions. So Okay. yeah, Riley, can you answer my questions in this episode today? I can try, yeah. Okay. Yes. Then first of all, yeah, do Americans party a lot? First, yes or no? I think yes. I mean, there's different kind of styles of party, I think, of course, but I would say yes. Okay, then how often do they party? I would say like once a month is pretty common Once a month. Okay. to Sorry, do keep something, going. whether that's like a barbecue or like a dinner at somebody's house or a movie kind of party, something like that. Mhm. Maybe once a month seems about right. It could be, it probably gets less as people get older, but certainly in people's 20s, it's probably more than once a month. Mhm. What do they do? I mean, what are the parties for? For example, in this case, in your case, it was your wedding party, but Yeah, wedding doesn't happen that a lot. Then what do they hopefully. do? Yeah. No, I mean, I don't know. There doesn't always have to be a reason Uh-huh. to have a party. I think like when I was in college, one of my friends every week would throw a Tuesday night party. Mhm. Yeah, and it was kind of the whole point was that it was kind of stupid to have a party on Tuesday night. Like
a lot of people had work the next day or had class the next day because this is kind of a mixed group of friends. Some people were in school like me, and some people had graduated recently, so we're working. But yeah, they had these like Tuesday night parties. And so yeah, that was just kind of a fun thing. But then, there's other kinds of parties, like obviously birthday parties, and people have barbecues, or people will have watch parties for sports or something, like to watch sports on like football is like Thursday night or Sunday night or something. But yeah, different stuff like that. うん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 。なるほどね。ちょっと一回訳しましょうかね。そう、まずは、どれくらい、違う違う、パーティー、動詞としてね、今回は番組でも使ってましたけれども、party as a verb. Yeah, please type Okay, it. okay. 打っておいていただいて、そう、パーティーをするっていう動詞として出てきましたが、そう、最初聞いてたのが、パーティー、アメリカではどれくらいするの？違う違う、めっちゃするのって聞いてました。party a lot って聞いてました。で、するよと。once a month って言ってましたね。1ヶ月に1回月1ペース。すごいって思いました。そう、本当に literally party people ってことだね。パリピってことだね。そうびっくりしました。パリピじゃない僕からすると、1ヶ月に1回パーティーっていう、まず返答がありました。で、次の質問が、そう、何のパーティーをするのっていう。で、例えば今回僕が参加したパーティーは、ライちゃんの結婚式パーティーじゃないですか。でも一般的にその結婚式毎月あるわけじゃないですよね。ってなったら皆さん、何のパーティーしはるのアメリカでって思って聞いたら、バーベキューだったり、あるいはライリーが学生の頃やってたのは、チューズデーパーティー、火曜日に集まってするパーティーとか、ムービーパーティーとか、そういう、ね、結構な高頻度で、やりますよと。で、バースデーパーティーの時もあれば、とかっていうお話が今ここまでですね。で、そのパーティーの時にどういうことするのっていうのをもうちょっと掘り下げていきたいなと思ってるんですけど、僕、今回このエピソードを作る前に、パーティーって過去のエピソードで作ったことなかったのかなと思って調べてみたら、32とか34ぐらいで、一回ネイトとパーティーのお話してるんですよ。パーティー文化っていう。でも、全然何の話したか覚えてなくて、なので、もしよかったらそちらを聞いてみてもいいかもですけど、そう、今回はライリーとのバージョンで作りたいなと思っていて、なんでまた、じゃあそれ作ろうかと思ったかっていうと、今回ライリーの結婚式に呼んでもらって、香川まで行ったんですけど、僕本当にパーティーみたいなパーティーに参加するのが本当初めてで、クラブみたいな感じですかね、ああいうのも含め。そういうの本当行ったことがないので。で、行った時にすごいいろんなことを感じたんですね。で、例えばさっき言ってたのが、知り合いが正直、いつもつながってる知り合いとかがいるわけじゃなかったので、パッて行った時に、なんかなんだろうな、こう、ちょっと一人でいる瞬間っていうのも多かったんですよね。ってなった時に、アメリカでこういうパーティーをした時に、一人で疎外感とまではいかないですけど、一人でいるってなった時、どうするのとまず思ったんですよね。え、フィーとかちょっと踊るのとか、あとは、お酒、例えば僕飲まないってなった時に、そう、誰か喋りかけた人に、お酒飲まないのって言われて、お酒飲まないのって言ったら、面白くないなって言われたんですよ。で、そっか、お酒飲まへんかったら、そっか、やっぱ、面白いってなれへんのかって思った時もあって、アメリカのパーティーでお酒を飲まないっていうことってあるのかなとか、あるいはご飯出てきました。これいつ食べんねやろ食べていいんかなお腹空いたんやけど食べていいんかなとか、なんかいろんなことを僕感じたんですね。なので、今回のエピソードではライリーにいろんなことをちょっと聞いていくので答えてくださいっていう体で今からいろいろ質問していくので、はい、さっきはその question 1がありました。Okay, are you ready for the next question? Sure. Um, is there someone who is spending time alone at parties in general in America? Because not all the time. And I was talking to some of your friends, so not the whole time, but sometimes I was standing alone. And then I had no idea what I could have done, or at the time, oh, what should I do? Should I talk to him or her, or yeah, like this. If that happens, oh, yeah, no. My question is there someone who is spending time alone at parties in America in general? Yeah, I would say definitely there Oh, often is someone on their own spending time alone. Um, Someone who does it a lot, like, someone who
is often alone at parties is called a wallflower. Oh, what? Yeah, Wild wolf wall, like the wall. wall of a room, because they Uh-huh. usually stand by the wall. Uh-huh. So they call them a wallflower. There's yeah, someone who is like not doesn't want to be in like the middle of the party talking to everyone and kind of stands to the side, maybe along the wall. Um, yeah, there's a it's a Okay. pretty common expression. I mean, there's a pretty famous band, maybe not so famous anymore, called the Wallflowers. There's a book called something Wallflower. Oh. Forget what the full title is. Why is But it yeah, a flower? it's not a real flower, no. Uh-huh. Sorry. It's not a real flower, no. Yeah, but Oh, where does maybe it it come is from? actually. Maybe it is a real flower. But I mean the I guess the idea is that it's someone who stands by the wall, so that's the wall Oh. part. Mm-hmm. And I don't know why it's flower, but maybe just to make it sound nice, I guess. I don't know. Yeah, standing alone, maybe. Yeah. Mm. Oh, I didn't know that. そんな言い方するんや。Then why, is he or she there? Because, at the party. That's a good question. I don't know. I mean, I think sometimes people want to be at the party but don't want to be in the center of the party. Oh. And I guess sometimes a wallflower isn't always alone. Like they might have one or two friends that they talk with some of the time. Uh, but then, yeah, maybe a lot of the time they spend it alone. Like, Mm. yeah. Interesting. Yeah, obviously I was a wallflower sometimes at your party. Then another question is if, others find a wallflower, what do they do? Like talk to them or not talk to them? Um, yeah, I think it depends. I mean, some people might talk to them, of course. Others might not. Um, I don't know. There's not really like a rule for what to do if you see someone alone, at a party. Mm-hmm. Yeah, I guess it depends on the kind of person who sees the wallflower. Some Mm. people might want to say, oh, introduce themselves or say, oh, come over here, come hang out with us or something. I don't know. But other people maybe want to kind of leave them alone. Oh, maybe they want to be alone or something. I don't know. Uh, yeah, honestly, when I was a wallflower at your party, like no one talked to me. Then I was feeling like, oh, somebody, talk to me. And then I talked to them, but already there were the communities. So sometimes they were saying, oh, I'll talk to somebody else. So bye or something like this. And then I was a wallflower again. Then Right. yeah, I got this topic idea like, oh, what happens if, there's a wallflower, or in that case, the wallflowers should talk to them, or yeah, I was thinking a lot about that kind of things. Then I asked you. Yeah. Um, I think I mean, it depends on what the wallflower, we're using this word a lot, but what the person who is on their own Oh, wants to do. I mean, if they uh-huh. want to talk to people, make friends or whatever, then they should. Mhm. But if they don't want to, if they're okay, kind of being alone and kind of, I don't know, listening to the music, watching the party, kind of, I mean, Oh, that's okay too. uh-huh. Um, but yeah, I don't know. Okay, yeah, makes sense now. Because I had a kind of impression about Americans or those party people, like they're all friendly and they all talk to me or those wallflowers, like hi or how's it going or something. But the reality was, if I was a wallflower, you know, um, I was alone, and then they were they didn't talk to me. So I felt like, oh, I should talk to them. Then, yeah, in general, in America at parties, yeah, what happens if there's something like this? But now makes sense. So maybe
they're kind of thinking, oh, he wants to be alone or he is enjoying, the music or something. So the wallflowers should talk to them if they want to talk. I think so. But yeah, also the difficult thing is in your case, right? Like, you're Japanese, and probably a lot of my friends aren't sure if you speak English or not, right? They don't know just from looking at you. So maybe they don't want to go up and just start speaking English to you. So that might be difficult too. Like, yeah, I had some Japanese friends there, but they knew each other, so they could talk to each other. But yeah.Makes sense. なるほどね。めっちゃ面白い。僕的にめっちゃこれまた面白いんですけど、そう、ちょっと訳させてくださいね。皆さん、ウォールフラワーって言うんですって。知ってました？ウォールフラワータイピングお願いしようかなと思うんですけど。I did. そう。僕はウォールフラワーでした。そう。かっこいい名前やけれども、そう、壁のところに立ってるフラワー、お花っていう、そう、ちょっと寂しいけれども、なんか華やかな名前の言葉があって、パーティーで誰にも話しかけず一人でおる人のことをウォールフラワーって言うんですって。知らんかったと思って。で、なんでこの話になったかっていうと、そう、なんですかね、パーティーで、どうしたらいいんだろうって僕わかんない瞬間があって、結構そう、ウォールフラワーになってた瞬間があったんですよ。で、結構僕のイメージとしては、例えば外国人、特にアメリカ人とかだったらみんな、ヘイ、ハイみたいな感じでみんなフレンドリーで、ウォールフラワーで一人でいてる人がいたら、ハイ、どっから来たの君、ヘイみたいな感じで話しかけてくれるんかなっていうイメージが勝手にあったんですけど、僕が参加した時は意外とそうではなくて、住んでる場所とかもあるかもですね。あとは香川でみんなもうコミュニティが出来上がってるからっていうのもあるかもしれないんですけど、結構目あってもあんまり話しかけてくれなくて、で、僕からはいって話しかけても、ちょっと他のとこ行くねみたいな感じで行っちゃったりとかで、あれこういう時ってどうしたらいいんだろうっていうことがあったんですよね。で、今、ライリーに実際にアメリカのパーティーでもそういうことってあるのって聞いたらあるよと。で、一人で楽しみたいっていうことで、ウォールフラワーの人もいるんですって。もうそれが、へえと思ったんですけど、こう音楽を一人でこう聞きたいとか、あんまりみんなと話したくてそこにいるんじゃないみたいな感じの目的で、パーティーにいる人もいるんですって。でも僕はめっちゃ話したかった。みんなと話したかったし、もっと、一人で好んでたわけではないんですけど、そう、僕はウォールフラワーでした。皆さんそういう経験あります？こう、でもそう思ったのが、海外にもし留学とか行って、パーティー行きましたってなった時に、その疎外感というか、孤独感っていう気持ちがちょっと僕分かった気がして、自分からやっぱ行かないとあかんねんなっていうのはすごい思ったんですよね。で、ライリーが今言ってくれてたのが、そう、今回のパーティーの場合って僕日本人で彼ら外国人ってなった時に、日本人だから英語喋れないんじゃないかなってやっぱ思っちゃったりとか、あとはみんなもう元々知り合いで友達だったりするからちょっと特殊なケースだったかもしれないねってお話だったんですけど、そう、でもそれのおかげで、パーティーってどうやって過ごすんだろうっていうこのアイディアがいっぱいこのね、トピックとして浮かんだので、すごい良かったなとも思ってるんですけど、今すごい納得しました。Okay, another question is drinking. Is there someone who is at parties without drinking? Yeah, there are. Oh, really? It's pretty common actually. It, maybe I don't want to say it's like very common, but maybe one in 10 people or something like that will go to a party but not drink. Why not? I don't know. Some people just don't like drinking, especially and another reason is in America, like, drinking and driving. You have to drive pretty much everywhere. There's not trains in most places. So maybe if you go with like a group of 5 people to the party, one person is called the DD, the designated driver. So that person can't drink so that he or she can drive everyone home after the party. And sometimes that DD is always the same person because that person doesn't drink but likes to go to parties, likes to hang out. Sometimes a group of friends might like rotate that responsibility. Yeah, so like one week you have to be the DD and then the next week you can drink or something, DD stands for? Sorry, designated driver. ですね。なるほどね。designated driver と、あと、rotate を打っていただきまして、
なるほどね。次、そう、お酒を飲まないパーティーに参加している人いるのかっていう質問だったんですけど、いるよと。で、なるほどと思ったのが、特にアメリカだと運転して帰らないといけないので、飲まないことも結構あると。で、DD って言って、designate 指定された driver で、今日あなたが、こう、運転係ねって言って、5人いるうちの4人は飲むけど1人飲まないみたいな風に、こう役割分担してするときもあるし、って言ってましたね。で、その役割を、responsibility を ローテーションのrotate ですね。回していく。つまり、そうやってお酒を飲まないこともあるってことですね。Yeah, because at your party, almost everyone was kind of drinking, right? Everyone loves Yeah, drinking. yeah, pretty much, huh? I mean, that's probably the kind of my friends, but Mm. not everyone. I mean, Yuki doesn't drink. Um, Um, Yuki's family, Yuki's mom doesn't drink, mhm. I think. And there were a few other people here and there, but yeah, you're right. Almost everyone was Yeah. drinking. And yeah, I was talking with one, funny guy. And then, yeah. Oh, you know Okay. who he is? No, I don't. I like the description. Yeah. Um, yeah, there was a funny guy. And most of the time I was talking with him. And then as a joke, he said, when I said, oh, I don't drink, he said, oh, not fun. You should drink or something. Then, Okay. yeah, but, oh, sorry, I can't drink. But yeah, we were having fun, talking. But I felt like when I heard, him saying like that, oh, yeah, if there's someone who is not drinking, for those people, they don't feel it's fun or something. But you said it's okay. It's acceptable. Yeah, I think it's totally okay. I think I don't know who you're talking about actually, but I'm sure that person was joking Yeah, when they yeah, I said not know. fun. Yeah. Um, yeah, but yeah, Yuki doesn't drink and Yuki comes out, to bars with me like every weekend. Mm. And yeah, nobody says Yuki you should drink or whatever. Okay. Yes, then, なるほどね。そう、ちょっと訳しましょうか。そう、なんか、3人ぐらい僕、そう、ずっと、それこそローテーションで喋ってた、同年代ぐらいの人がいたんですけど、そう、一人面白い人がいて、その人とずっと喋ってたんですけど、そう、お酒飲まないのって聞かれて、飲まないって言ったら、おい、おもんないなーって言われた時に、そっか、やっぱりパーティーって、お酒飲まないと、みんなの雰囲気壊しちゃうのかなとかって思っちゃって、そう、僕、意外とこういうとこすごい気使っちゃうので、Oh, can I be here? みたいな感じでちょっと思っちゃって、そう。で、ライリーにこの質問してました。でも、お酒を飲まなくても、そう、全然それは OK だし、まあ、ジョークで言ってるからっていうお話でしたね。そう。なるほどって思いました。次の質問は何だったかなdancing. Um, Yeah, yeah, at your party, no one was dancing, but oh, you guys did after that? a little bit A afterwards, little but yeah, bit. not too much. I wanted to see it because everything was new to me. And yeah, I was enjoying a lot, everything, including, the no, wallflower part too. Because, Okay. yeah, I can enjoy alone or I can have fun even if I'm alone. So, yeah, no offense. Or, oh, don't get me wrong. I was always having fun. And then, yeah, that part. And another interesting part for me was to see what everyone is doing. And then, yeah, drinking and talking to friends. And another thing was dancing, but I couldn't see the real dancing part. So what happened after that? Yeah, I mean, there was never really like so much dancing. There were points when some people were dancing. But yeah, it was just kind of, I don't know, not too much dancing. And I think it depends on the kind of party, I guess. Actually, kind of a wedding would be a time when people do dance, but not everyone for sure. Not everyone. Mm.
Oh, then sometimes there are people who are just standing. Of course, yeah. Or, standing and talking. And yeah. Mm. Did you dance at the party? Um, yeah, briefly I wanted to see it. for a short time. Okay, what kind of Um, dance? it was a slow dance. There was Slow dance. yeah, when my friend was DJing and he put on a slow dance song, just kind of as a joke, but so we danced for like a little bit, not even the whole song, but Wow, I wanted to see it. 見たかったな、それ。そう、僕ね、この結婚式に参加させてもらって、終始楽しんでたんですよ。そう、さっきの言ってた、ウォーフラワーのパート、一人でいる時もめっちゃ楽しんでたし、僕基本一人でも何でも楽しめるタイプなので、そう、一人で、the food was so good. I forgot oh to really? mention this. うん、めっちゃご飯美味しかった。Yeah, Yeah, everything was so good. そう、めっちゃ美 my 味しい。friend made the food actually. Oh, really? That was so good. So everything was so good. 全部ご飯美味しくて、ご飯美味しいと思いながら僕食べてて、まずそれで一人ででも楽しんでたんですね。美味しいと思って、そう、ホタテとか、サーモンとかと思いながらずっと食べてて、それがまず、楽しかった。で、他の人と喋ってる時も楽しかったし、あともう一個は、こういう時に人はどういうふうに過ごすんだろうっていうのを見るのも楽しくて、さっき言ってたようにお酒で楽しんでる、みんなにこう、喋りかけて楽しんでるとか、で、もう一個がダンス。ちょっと軽く、それこそさっきの言ってたファニーガイ、ちょっと面白い男の子が、なんか、みたいな感じで、ちょっと踊りかけてて、でも完璧なダンシングまでにはまだ行ってなくて、で、僕、時間で第一部のところでもう帰っちゃったので、その後見れなかったんですけど、そう、ダンスしない場合もあるんですかって聞いたら、ありますよと、アメリカのパーティーでもと。で、ダンスせずにただずっと話す場合もあるし、それちょっと安心した。そう、僕たちダンス慣れてないじゃないですか。いきなりみんなダンスし始めたら、僕どうしたらいいんだろうって多分なってたと思うので、そう、ダンスしなくても OK だよと。で、ちなみにライリーは踊ったのって聞いたら、スローダンスを踊ったそうですね。それ見たかったなっていう話を今してましたね。他なんやろ ?Is there anything else that represents parties? Talking, drinking, dancing, wallflower. Oh, one more thing. Yeah. Um, do people talk to new people there? Yeah, I think for sure people will talk to new people. Oh, It depends on the party. I think like in this case, because it's kind of like a community already, mhm, but also there were like a lot of people there who don't live in Kagawa anymore, mhm, who like moved away to Tokyo or wherever. There were some Tokushima people, mhm, Osaka people, stuff like that. And so, you know, those people were, kind of getting, what can I say, like reacquainting, mm, meeting up again and talking, oh, how have you been? How's everything in Osaka? Blah, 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 stuff like that. mm, Um, so there was a lot of that, I think, happening, mhm, kind of people who haven't seen each other in a long time talking about everything. Um, and then, yeah, I think there were certainly people who didn't know each other, um, but, know me and Yuki. And so, like, talked about that. Um, but I think for me, yeah, I mean, it's kind of tough at parties. I don't know how to do it if you don't drink or don't smoke. mhm. Those are like two kind of tools that you can use at a party. Yeah. Mm, Like if you are drinking and you see somebody is, you're talking with someone and they are running out of their drink, like they finish their drink, you can say, "Oh, what are you drinking? Let me get you one," or whatever. Especially because at my party, it was all you can drink, so that was mm, easy. Um, so that's one way, and then you can kind of like keep talking to someone. Um, or another thing is like to meet new people, cigarettes are like really useful mm, because you go outside and there's, only a few people out there, so you have and automatically you have kind of you can kind of join the conversation because you're all smoking together. mm, mm. Then, But yeah, sorry, go sorry. ahead. Yeah. I have no tools
to use then? Yeah, that's kind of a tough one. I don't know exactly what you can do. I mean, Yeah, what can I do? Yeah. yeah, I mean, of course you can still go up to people and say, "Oh, hi, hi, how are you? How do you know Riley?" or whatever, like stuff like that. That's probably at a wedding, that's probably like the most normal Yeah, thing to yeah. do, right? I was always asking the question, how did you guys meet? And the funny thing was, around the last part, I was, kind of saying, "Oh, is this paprika or is this shumai? Is this Uh, salmon?" Or I was just asking the question because nothing to talk about. right, yeah. Yeah. It can be hard. なるほどね。ちょっと訳させてもらおうと思うんですけど、reacquainting を打ってもらって、Oh, can you hear me? Sure, yeah. Yeah, yeah, yeah. うんうん、Yes. あ何の話してたっけね。ちょっと、そうそう。新しい人に話しかけるみたいなのってパーティーであるのっていうのを最後の質問にしようかなと思って聞いてました。で、ちょっとそれはクラブみたいなのとまた話が変わってくるのかなとかと思ったんですけど、そう、あるよと。ただ、今回のようなパーティーは acquaintance で、知人、知 Oh, り合い、yeah, yeah, yeah. Yes. うんうん、知人、I should 知り、add, うん、sorry, sorry, I go should ahead. add catching up is probably a more kind of normal way to, that was the word I was looking Oh, for. let's catch up Catching up. or, yeah, Yeah, that yeah. kind of word. 確かに catch up の方が普段は確かによりよく聞く単語ですね。Let's catch up で、最近会ってなかったからキャッチアップしよう。話してなかったことを話そうみたいな、近況報告みたいな感じですね。それの意味がさっきの acquaintance っていうのが知人なので、それの、動詞形という形で acquainting。そこに re がついて、もう一回その知人同士でいろいろ報告し合うみたいな感じの言葉として、ニュアンスとして出てましたね。そう、もともと香川に住んでたけど、違う地域に行っちゃった人とかが、もう一回reunite みたいな感じかな。集まってるみたいな感じなので、最近どうみたいなお話でやっぱりつながることが、ライリーの結婚式では多かったと思うけれども、一般的なパーティーでは新しい人に話すこともあるよっていうお話でしたね。そうで、その一つの方法として、やっぱりお酒を飲むか、タバコを吸うかが、やっぱりツールになってくると。そこから、人のね、お話のきっかけが生まれていくと。で、僕の場合、お酒も飲まないし、タバコも吸わないから、ね、そこ難しいよね。どうしたらいいんだろうねっていうお話をしてましたね。そう、ほんまにそうやったんですよ。お酒も飲まへんし、タバコも吸わへんから、ほんまに、でもさっきから何回も言ってますけど、楽しんでるんです。僕一人でも楽しめるから、楽しんでるんですけど、話すきっかけみたいなのが、ちょっと見つからない時があって、さっき言ってたのが、もう後半なんて、これパプリカですかねとか、これシューマイですかねとか、これサーモンかなとか、もう、そのお皿に乗ってる具材のお話しか僕できなくて、人って困ったら、そう、天気のお話か、いい天気ですね、It's a nice day って言うか、Is this シューマイこれシューマイかなとか、具材のお話し始めるんやなって気づいたぐらい、話すネタがなくて、どうしようってなってたんですよね。でも、そういう時に、ライリーが言ってたように、そう、お酒とか飲んでたら、もっとね、ウェーイってできるんだろうなと思って。Yeah, some of your friends said this beer is so good, and I didn't taste it, so I didn't know it, but the taste was good. The beer? Yeah, everyone was saying, no, like two guys were saying this beer is so good. Really interesting. I think the beer was just Sapporo or something. I don't think it was anything kind of special. Really? Yeah, I think so. Mm, yeah, they were saying, yeah, I was thinking the same thing. Yeah, I was feeling so I'll order one more or something. They were saying like that. そう、うMhm. ん、お酒飲んでた人たちが、このビールめっちゃ美味しいとかって言ってて、あ、知りたいその美味しさとかって思いながらも飲めないから入れないとかってなってたので、そう、ライリーが確かに言ってたように、お酒飲むのとタバコ吸うっていうところでね、ちょっとつながりはあるのかもしれないですけれども、でも、なんですかね、今日の全部まとめをするとですね、すっきりしました。一人でいるっていうこともあるし、で、お酒飲めなくても参加できるし、で、ダンスしなくても OK だし、そう、
タバコ吸わなくても OK だし、なので、そう、次回、僕またパーティーに参加するときも、ウォーフラワーとして、そうそう、楽しんでいきたいなと思いました。このオチでいいのかな今日のエピソードはいかがでしたでしょうか？いかがでしたでしょうか？これでいいのかわかんないんですけど、いや、僕別に、it didn't mean or it doesn't mean I always want to be a wallflower じゃないですからね、皆さん。常にウォールフラワーになりたいってわけじゃなくて、全然話せるなら話したいし、でも一人でも平気で楽しめるし、でも話したいし、みたいな感じではあるんですけど、そうそう。でも、さっきのオチとしては、そうですね、こう、ウォールフラワーでも、そういう楽しみ方もあるんだなっていうのが、分かったので、なんかすっきりしました。で、アメリカでも、そう、それだけパーティーがあるってなった時に、ね、こう、パーティーの種類までは今日あんま掘り下げれなかったですけど、そんだけあるってなった時に、ね、一人でいる時どうするんだろうとか、ダンスできない時どうするんだろうとか、いっぱい疑問があったんですけど、そういう中でもやっぱりこう、楽しんでるっていうのが、アメリカのパーティーなんでしょうね。Yes, すごい勉強になりました。I learned a lot, so thanks for answering my questions. Sure, of course. Yes. And I'll, attend another party if you have another chance. So, please, accept. I can't drink, I can't smoke, but Yeah, that's I'll be okay. there. That's no Yeah. problem. but Of I'll be course. there. Yeah, maybe. I don't know. We'll have another one at some point, I'm sure. Something, Yeah. not a marriage. Mm-hmm. Yes. And also, we'll have parties in, all the regions in Japan. So, Yeah. And, はい。 yeah. 最後にもう一回だけお知らせしておきたいんですけど、ちょっとなんか別のエピソードを、僕一人で説明するとかでもいいから作った方がいいかなと思ったぐらい、なんかあんまりちゃんとイベントの説明できなかったな、冒頭で。早く本編に入らなきゃと思っちゃってできなかったなと思っちゃったんですけど、最後にもう一回、全国のパーティーみたいな感じでね、イベントを開きますので、そう、皆さんとお会いできることを楽しみにしてます。あとは、いつもやっぱり皆さんとの距離感とかをすごく大切にしてるので、やっぱりイベント後にまたご飯会とか、もちろん参加費とかはかからないので、皆さんとお話できたら嬉しいなと思いますので、全国そういう形で回りますので、はい、また、概要欄をチェックしていただけたらなと思います。あとは、インスタとか SNS のところにも、そのお申し込みリンクは貼っておきますし、あとは、そう、東京とかはアップデートされたらすぐまたお知らせはしますので、インスタグラム英語のソータとか、あとはライリーも、Reilly, can you also post the website link and then can you Oh, sure. have the Yeah. history? Archive, I mean. Oh, okay. Yeah. そう、アーカイブとか、ストーリーのハイライトか、みたいなところにも、いろんなところでちょっとアクセスできるように整えておきますので、はい、また皆さんとお会いできることを楽しみにしてます。プラス僕、北海道行くの人生初めてなんですよ。The first time I'm going to Hokkaido in my life. You too, right? I've been before. Oh, really? Yeah. Then you know better than me. Maybe not. そう、ライちゃんは行ったことあるらしいですけど、そう、僕初めてなので、とにかく皆さんとお会いできること楽しみにしてますので、また、はい、楽しみにしてます。では、英語の相対調べていただくと YouTube、Twitter、Instagram とか出てきます。ライリーはライリーサルマイクついて調べてもらうと出てきます。実は今、11:50、もう Midnight です。夜中11時50分ですので、はい、そろそろ終わりにさせていただきましょう。ではまた次回のエピソードでお会いしましょう。バイ。